Marinal daw, kung igawa ka man lang sobrang kwarta, kung gusto mong i-business yan, uni. Tama sa imo, pinapabakal na hotel. Araal daw may nagkikirituan, araal daw may bintalig diyo. Digdi lang yan sa sitio, Sampaloc, Banga, Ragay, Kamsur. Sa halagang 9 million, igawa ka ng 12 rooms, tapos 629 square meter. Ayan o. Masyadong magayon. Di kayo di malulugi kasi kinauli ko si may sadiri. Talaga, araal daw, may nagkikirituan diyo. Ang issue di mga tol kaya pinapabakal. Araal daw, barabanggi, may nag-uungol, garot initiilok na buray. Kaya kung interesado ka, magbakaling hotel, uya na, ang tamang-tama sa imo. Pwede mo man testingan ng katri, magdarakan tulong babae, para masabi mong pusog ang katring iniyo. Nakakama na, aircon, ang pinakamagayon di mga tol. Nakasolar na, mayo kang iisipon, nabayadan sa kuryente kasi naka-solar power na. 12 rooms, utrong ko 12 rooms sa halagang 9 million pesos. Direct message mo sa kuya para ma-assist ko kamo, maibanan ko mo sa may sadiri. 9 million, negotiable pa yan kung interesado ka. Magayon no, hilingan ng itsura oh. Pwede mo manggibuhan ng resort ang likod kasi may wason, dagdagang swimming pool o magiging ano niyo, hotel and resort. Maapilo mo ang tawag ano, kirituan na may karigusan. Lupit!